puedes hacer que alguien se obsesione contigo, sin decir una sola palabra. Pero te advierto, una vez que lo hagas no hay vuelta atrás. No es magia. Es un fallo en la matrix biológica. Vas a manipular sus instintos más primarios para generar una tensión sexual insoportable. Se llama la mirada triangular. Cuando haya un silencio en la conversación, haz esto. Primero, mira su ojo izquierdo durante un segundo. Luego, desliza tu mirada hacia su ojo derecho. Y finalmente, baja lentamente hacia sus labios y vuelve a subir a sus ojos. Pero escucha bien, la velocidad es clave. Si lo haces muy rápido, parecerás un psicópata. Tienes que hacerlo lento, como si estuvieras saboreando el momento. ¿Cómo sabes si funcionó? Fíjate en sus pupilas. Si se dilatan al instante, su cerebro acaba de liberar oxitocina. Ya es tuya. Úsalo con responsabilidad y suscríbete para controlar tu realidad.